por Estados Unidos. Los hermanos Guerrero Neira y las reconocidas cantantes llegaron al Aeropuerto Internacional Jorge Chávez al promediar la 1 de la madrugada, procedentes de Miami, luego de hacer una escala en San Francisco. Los integrantes de Corazón Serrano fueron abordados por medios de comunicación, pero en todo momento, ojo, evitaron declarar sobre la reciente liberación de Paul Olórtiga. Estamos viendo las imágenes, repetimos, de lo que pasó esta madrugada, mientras Paul Olórtiga se reunía con su familia, con su madre, con sus hijos, y vivía quizás los momentos más felices. Ahí está Irma, ¿no? Luego de muchísimos meses. No sé nada de... Cuidado. Antes del tiempo que se había dictado en principio, no van a estar 9 meses, no van a estar 9 meses. Lorenzo, ¿cómo conversar, Lorenzo? Sí. Bueno, como decíamos, estamos viendo las imágenes, ellos en ningún momento han querido declarar, ¿no?, sobre la nueva situación que ahora enfrenta Paul Olórtiga. Y pues ahora, como decíamos antes, enfrentando este proceso en libertad, ¿no? Se levantaron los 9 meses de prisión preventiva para él porque pues no había ya mucho sustento en todas las supuestas pruebas que se habían encontrado en esta necropsia que se le hizo al cuerpo de Edita Guerrero tras una denuncia además anónima. Mucho se ha cuestionado y es más, se ha dicho que se va a hacer una demanda y una denuncia